yazi into efuna uqwalaselwa guys, indlela enithanda ngayo manje uthelekisa kancinci abakwazi comments. Ankile unga-challenge bethusile nidibane eringini once. Ankile nini fight yenu noMafa all fucking jani funeka ihambisilwa ngenxa yale peer pressure yenu. Habo guys, nandazi uba ndingakanani mna kwaba nithetha ngabo. Imagine for ninsenziselwa nala noMafa unemilenze tuku engathi ngabaMama baziAdmin ku-WhatsApp group yomgalelo. Yelo bhonga kaloku laa mntu lwafondini ufragile, ndingamonzakalisa ndingaze mdantsane kaloku mna guys, incendile kwi-DNA. I don't think niyandazi mani nina bandingakanani mna. Zonke ezi zimenxe nindithelekisa nazo zii-armrest kum ndinqeyama ngazo. Eza simenxe sala mzalwane we-straight back funeka akhwele phezu kwesitulo xa efuna uthetha nejani. Nangu nomtika apha la minister wenu of love affairs eyinip apha ecam kwam. Hayi ke za female based uvusi nokhatsino andizibali nozibala engathi ndithetha nabantwana kandithetha nazo. Kungafuneka badibane bonke xa bezalwa nam babize nala vampire ingulakhizi. Uguga backwards laa mntu lwana fondini 5-7 years ago ebelixhegwana apha elinedreads ezinempandla. Yabona uba likhona elithuke wadibana nalo laa mntu make over. Unazo neefeyidi ngokufondini. Unxibo skini waphuma kwabavupsi befubhu. But ke ngabantu nabo bangamajita mani noba over 30 ke fondini achecula ziswekile bona kuqala kuzaba zathwani.